Felly dyna ni mewn I rowndiau Cwpan yr 16 ola. Blwyddyn 9 Bechgyn. Y gêm rhwng Brynteg yn y glas ac air yn erbyn Ysgol Cwmbran. A Brynteg sydd ar cic cynta mas o dwylo Bechgyn ac yn syth y pwysau ar Cwmbran. Cwmbran yn y piws a di ac yn syth dros yr yslys. Mae'r pêl yn mynd, felly fe fydd hi yn lein I Brynteg. Mason o halwr han. Mae Crwtyn o Canada sy'n taflu'r bêl I fewn. Taflu ar pert. Felly beth gall Mason o halwr gwneud sgorio am pwyntiau cynta rownd yr 16 olaf yma ar cae 1. Felly Brynteg sy'n sgorio'r cais cynta ac sy'n mynd ar y flaen yn erbyn Cwmbran. Y trosiad yn un llwyddiannus. Felly dachrau da I Brynteg. Brynteg nawr a mae o ddechrau efo cic i'r pellter mewn I ail ar 20 Cwmbran. Cwmbran yn ceisio creu rhywbeth fan hyn nawr I mynd nôl mewn i'r gêm. Colli'r bêl yn y dacl a fi fydd hi yn sgrym I Brynteg. Dyfan o ddim yn apus to hwnna. O halwr han oedd yn ceisio ymlaen ar chwarae. Ond ail setio sgrym mae'r dyfanwr yn gwneud. Lawr y twnnel mae'r pêl yn mynd. A unwaith eto halwr han gyda'r traed cyflym ar ochr gamu a mewn am ei ail gais o'r gêm. I o halwr han. Ac yn sefyll mlaen nawr I drosi. Sgôr 14-0 I Brynteg. Bechgyn sydd wedi cico'r bêl I lan a oes cyfle arall fan hyn nawr I Brynteg ac dyna trydydd cais mewn munudau ac yn syth. Mae Brynteg yn edrych fel tîm sydd am creu problemau yn y gemau knockout yma. Y cic ddim yn llwyddiannus. Felly sgôr yn aros ar 19-0. Ail ddechrau nawr, mae o halwr han
Ond mlaen o'r dwylo mae'n mynd. Cwmbran yn ceisio cic o'r bêl y bant. A creu rhywbeth, ond yn anffodus. Mae'r Dyfarnwr yn ddod nôl am sgrym i Brynteg. Felly, Mason o Halfran sy'n bwydo'r bêl mewn i'r sgrym. Ochr Gami. Mae Brynteg yn gwneud. A yw e mewn am cais arall. Ydy wir. Toby Williams. Efo'r trai dawnus yna. Syth o da yn y postyn. A trosiad yn ei llwyddiannus. Felly sgôr 26 i ddim i Brynteg. O Halfran sy'n ail ddechrau. Cic yn y pellter. Ond y bêl yn mynd dros yr Yslys. A bydd hi yn pêl i Cwmbran. Felly pêl Cwmbran bydd hi. Y Dyfarnwr digon apus bod y pêl wedi mynd o fyna. Gwaith clefar gan boes Brynteg, ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Brynteg. Cwmbran sydd ar bêl fan hyn nawr. Y sgrym. Ceisio creu rhywbeth i aros yn y cwpan. Dadlwytho maen nhw'n gwneud. Cadw'r bêl yn fyw i'r nod. Mantes a'r cic-osb yn dod i Cwmbran. Ffigio y bas ma'n gwneud. Ond nôl yr un man maen nhw, pêl nôl yn nwylo, Brynteg. Cyfle nawr. Ffigio pas maen nhw'n gwneud, a dwylo gwych. I Brynteg i sgorio cais arall yn y cornel. Rhif 30, Jacob Daniels. Yn croesi'r llinell gais. Ac yn cymryd pwyntiau. Brynteg dros 30 pwynt. Iwan Jones tro yma. Yn ceisio trosi'r bêl. Ond dyna hanner amser. Brynteg yn gyfforddus ar y blaen o 31 pwynt i ddim.
Felly Cwmbran sydd yn barod nawr i ail ddechrau'r gêm rown yr 16 olaf. Cic dda yn uchel, ond tamau bach rhy bell fyna fel bod Cwmbran yn gallu cystadlu. A'r bas wedi mynd ymlaen. Felly fydd hi yn sgrym i Cwmbran. Cwmbran nawr gyda'r cyfle cael eu pwyntiau cyntaf gêm i nhw, ond gwaith amddiffynol dda fan hyn. Ysgarmes wedi cael ei galw gan y dyfarnwr, felly sgrym fydd hi i Brynteg. Gwaith gwych fanna gan amddiffynwyr Brynteg. Ond cic rydd fydd hi i Cwmbran. Yn y bêl unwaith eto wedi mynd ymlaen o dwylo Cwmbran. Y cyfleon yn dod iddyn nhw, ond ddim yn cymryd mantes, a camgymeriadau yn costi nhw. Y bêl nawr yn nwylo Brynteg yr ochr gamu. Chwilio am y bylchau. A oes cais fan hyn nawr. Cyfle nawr i Will Modechny. Ond y tacl wedi dod mewn. A fydd hi yn llinell i Cwmbran. Gwaith da fanna gan amddiffynwyr Cwmbran. Ddim wedi rhoi fyny eto. Felly y bêl nawr yn cael ei taflu mewn i'r lein gan Cwmbran. Y bêl yn nwylo Cwmbran, ond Brynteg sy'n neud y gorau. Ceisio gwythio'n allan dros yr yslys, neu hyd yn oed dal nhw fyny. A'r dyfarnwr yn galw am gic-gosb i Brynteg. Tynnu'r sgarmes i lawr i'w galwad y ref. Jude Thomas yn edrych i fynd ar yr ochr dywyll. Y penderfyniad anghywir, a gwaith da fyna gan Cwmbran yn ardal y dacl i ennill y bêl yn ôl. Tacl fyna gan Jude Thomas. Falle wedi anafu'r chwaraewr. Felly seibant i'r chwaraewyr wrth trin y chwaraewr sydd lawr.
Chwarae wedi ar ddechrau fan hyn. Yn unwaith eto, y dyfarnwr ddim yn apus. Lly pêl Cwmbran fydd e. Ac yn cic rydd i Cwmbran. A sgrym arall fydd i nawr. Ond y tro yma. Tro Brynteg yw i roi'r bêl mewn. Ashman yn roi'r pêl i mewn. Dwylo da fan hyn. Mewn i Harry Roblin. Harry Roblin sy'n chwilio am y gornel. Ac mae'n cais arall i Brynteg. Cais cyntaf yr ail hanner. Ac wedi sicrhau lle Brynteg yn rownd yr 8 ola. Ethan Richardson fyna. Yn mynd am y trosiad ond yn anffodus wedi methu. Felly Logan Lewis fan hyn nawr sy'n ail ddechrau'r gêm. Y cic newydd mynd dros y 30 metr. A tacl galed fyna gan Bechgyn a'r Cwmbran. A kick-off fydd e. Cwmbran ddim yn ryddhau'r bêl ar ôl cael ei daclo, felly oes un cyfle arall fan hyn nawr i Brynteg. Ac unwaith eto, Harry Roblin. Ond na, y dyfarnwr wedi galw y chwarae yn ôl. Y pas wedi mynd mlaen yn ôl y dyfarnwr, felly sgrym fydd e. Bêl wedi cael i dwyn yn y dacl fyna gyda Bechgyn. Bêl yn nwylo George Asham. Ac y bêl allan ar yr asgell. Yn ochr gamu gwych fyna gan Harry Roblin. Ond dyna ni. Ysgol Brynteg yn ennill o 36 bwynt i ddim yn erbyn Ysgol Cwmbran. Felly y Bechgyn yn yr air a las fydd trwyddo i rownd 8 olaf Cwpan blwyddyn 9.